Hmasabik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuzaan zongah lamhlat lamnai in online in rak kan pumhpimi nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian bia kan rel cawh ko lai. Tuzaan ah rel kan duhmi cu Matthai ngan pali a hme 21 in 23 a si. A hei kal deuh i unau Jeim le Johan, Zebedi fapa hna kha a hmuh hna. Annih cu an pa Zebedi he khan lawng chungah khan an rak um i an sur cu an rak timhtuah len ko. Jesuh nih cun a vun kawh hna i chikkhatte ah an lawng le an pa cu an kaltak hna i Jesuh cu an zulh. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah kan Pathian, na bia hi a nung i a ṭhawngmi a si caah Thiang Thlarau nangmah lawng lawng nih na chim khawhmi a si caah tuzaan zongah hin kei na salpa hi dongkuar bantuk ah van hmang in na Thiang Thlarau bia chim ṭhan law chimtu keimah caah siseh, ngaitu ka u ka nau hna caah siseh, Thlarau lei hlawknak a phurtu ah thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim bu in Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzaan ah ruahṭi awk ka duhmi cu a tlangtar cu zultu ṭha Johan ti a si. Kan hnu zarhpini ah khan zultu ṭha Peter kong kan chim i Jesuh Khrih zultu Peter a nunnak chungin zeitindah hlawknak kan hmuh ve lai i zeidah kan cawn ve awk si timi kha kan chimmi a si. Tuzaan ah van peh ṭhan bantuk ka duhmi cu zultu ṭha Johan kong hi a si. Johan nunnak hi kan theih bantukin khuaruahhar ngaingai pakhat a si ve tiah ka ruah. Kan ngakchiat lio tein Sunday school thawk in Johan hi kan theihmi a si ko nain biatak tein thlacamnak te he a konglam kan van ruah ṭhan tikah hin Thiang Thlarau nih a thar in kei zong a ka chimh ve tiah ka ruah. Le cucaah cun tuzaan ah hin ulanau hna Johan a nunnak chungin hin thil pathum chim ka duhmi a um. Pakhatnak ah cun Johan hi a thih tiangin zultu ṭha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Johan hi thih tiang zultu ṭha a rak si. Asinain cu a nunnak dihlak kan zoh tikah hin Bawipa nih tunai ah Baibal ca kan rel bantukin business amah a rian pawcawmnak a rian a rak ṭuan lio ah a rak auhmi pa a si ve. A upa a ummi Jeim a si i a min ah Jeim a si i a pa he rian an rak ṭuan ti kha kan hmuh. Galilee rili kam ah rian an rak ṭuan i an rian cu zeidah a si tiah cun ngatlaih kha a si. Nga an tlaihmi kha pawcawmnak ah an hman i an zuar i an thlai i cutin cun paw a rak i cawmmi pawcawmnak a ṭuanmi an rak si. Sihmanhsehlaw Galilee rili kam i ai chokmi Jesuh Khrih nih a rak auh hna tikah hin kan hnulei ah ka chim bantukin Peter le Andrew auh hna bantukin chikkhat te ah an lawng le an pa cu an kaltak i Jesuh cu an zulh ti kan hmuh. Le hi zei ruang ah dah Jesuh hi ti hi rumro in hin chikkhat te an zulh hnga ti hi a ruang kan thei kho lo nain an thinlung ah zeitin cawlcanghnak um lai maw asiloah an van zoh ah khan uar a um tukmi maw a si maw asiloah zulh awk tlak taktak a bia le a aw le a aan ah khan maw a si hnga maw ahohmanh nih fiang takin kan thei lo nain a fiang ngai komi cu Jesuh nih hong ka zul u a ti le cangka in an lawng le an pa kha an kaltak i chikkhat te ah an zulh e ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw khan khan an van zulh i a ra thluahmahmi nunnak kan zoh tikah Johan le a upa hi Jesuh Khrih nih a dawt ngaingaimi hna, a bochan ngaimi hna pakhat ah an cang ve. Peter le Jeim le Johan ti lengmang a si. Gospel kan zoh si ahcun khakha fiang tein kan hmuh Matthai, Mark, Luke, Johan ah fiang tein a langmi cu Peter le Jeim le Johan hi amah a orhlei ban bantukin Bawipa nih a hmanmi hna an si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Hi a hman thok hna nak ah hin a fiang ngaimi pakhat cu Johan le a upa hi mithin tawi an si ti hi a fiang ngai. Luka ngan pakua chung kan zoh tikah Samaria khua nih Jesuh Khrih le a zultu pawl vei ah zeiti maw tein an lung an cungah lungtlin lonak te an van neih tikah Samaria khua cungah khan mei mei ruah bak kha mu kat mei kha rak tla seh tiah a duhmi mithin tawi ngaingai an si. Bawipa zong nih timi hna cu nannih cu khuari fa son of thunder tiah a rak timi hna kha an si. A sullam cu nifate an tlonlennak le an cawlcanghnak ah khan a zultu an hawile he zong khan a caancaan ahcun bia-elnak maw neknak deuh maw thintawi ngai in cawlcanghnak kha um lai ti cu a fiang. Zeicah tiah cun mithin tawi umnak paoh ahcun tlawmpal bia-elnak tete cu a um peng. Pastor lak zong a si ah, staff lak a si zong ah, Khrihfabu EC lak a si zong ah, committee phunphun zong ah khin mithin tawi deuh kan tamnak paoh ahcun tlawmpal bia-elnak le i hne-el hnialnak kha a rak um le cu bantukin Bawipa a rak zul tu hna zong hi a hmasat ahcun i el i hniarnak cu a um lai tiah kan ruah. A fiang ngai. Cun a nu zong nih hin a rak ṭanh ngai hna ti cu a fiang i a nu nih voikhat cu Bawi Jesuh Khrih kha a halmi cu na pennak chungin na luh tikah khan na orhlei ah pakhat na kehlei ah pakhat ka fapa le hi a sullam cu Jeim le Johan hi na orhlei le na kehlei ah na ṭhutnak na pe kho hna hnga maw tiah a hal. A thli tein a halmi zong si men lai nain zultu dang nih an theih i an thin a hang ngaingai ti si. Hmanhsehlaw Bawipa nih a cawnpiakmi hna cu kha chung zong ah khan cawnpiaknak a lak ṭhan lengmang. Cawnpiaknak a lak ṭhan lengmang. Nanmah lak i mingan si nan duh ahcun mah na a niam bik ah nan si hau. Ṭhutdan sang ṭhut nan duh ahcun a niam bik ṭhutdan ah nan ṭhut ve hrimhrim a hau ti zong kha Bawipa nih a cawnpiakmi hna kan hmuh. Bawi Jesuh Khrih Johan a zultu nih cuti tein a van cawnpiak hna, Bawipa nih a van cawnpiak lengmang hna tikah a hnu a hnu ah a van i thleng deuh, a van i thleng deuh i a caancaan ah mithin tawi a si caah khan hnulei pil zong a duh men lai nain pil lo tein hmai a kal i thin tawimi pa kha thin saumi ai thleng ti hi a tuanbia zoh tikah fiang tein a lang. Cu lawng si rih lo, cu dirhmun ah cun zeitluk in dah a zulh i zeitluk in dah a lung a feh ti ahcun fiang komi cu Bawipa an tlaih zan ah khan a fiang tuk. Kha an tlaih lai zan ah khan min a zultu 12 lakah pakhat nih a rawi. A umnak a chimh hna. Gethsemane dum ah thla an cam tawn ko zan ah tlaih khawh a si ko lai timi kha a zultu pakhat simi Judah Iskariot nih cun a rak chim. Sihmanhsehlaw Peter le a hawile a zultu hna nih kha Jerusalem ah kal lai tlang tlangbawi hna le upa hna nih an ka tlaih lai i an ka thah lai ti a ti tikah khan Peter le a hawile zong nih khan a nangmah sinah kan thi ve lai, nangmah sinah hin kan dir ve lai, kan thih zong hmanh si le nangmah cu kan in hlaw lai lo ti zongah hehchet tiah bia an i kam i Johan zong hi a rak i tel ve ko lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw an van tlaih taktak tikah cun a zultu dang nih an zamtak dih. Pakhat nih a rawi, a tangmi paoh kha an zam ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw a zam lomi pahnih an um. Peter le Johan he an si. Johan thawngṭha bia a donghnak lei kan zoh tikah Jesuh Khrih an tlaihnak hrawng kan zoh tikah hi Johan le Peter hi zam lo tein tlangbawi Bawi Jesuh Khrih an kalpinak tlangbawi inn tual tiang an phan ee ti. Kan theih bantukin Peter nih kha ka hmun ah khan voi thum tiang a hlawt. Sihmanhsehlaw Johan nih hin a kal ve ko nain Johan hi an hal ti zong a um lo i Johan nih a hlawt ti zong a um lo. Cucaah cun ralṭha tein tlangbawi inn tual ah hin a zulh ngam ko ti kha a fiang. Sihmanhsehlaw cu hnak hmanh in a biapi deuhmi a mak ngaimi cu Jesuh Khrih vailam an tahnak vailam tangah a phan ngammi zultu lakah Johan lawnglawng hi ai tel. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zultu 12 dirhmun ah hin a dang an zaam. An, an, an upa bik, an boss bik kan ti lai cu zultu lakah biachim lei zong ah siseh hmai ah a suang cemmi Peter hmanh nih a hlawt lio ah Johan nih zeidah a tuah? Calvary vailam tiang a zulh si. Hihi ka zoh tikah hin voi tampi ka khuaruah har. Johan hi a ral ṭhat tuk caah maw si hnga maw asiloah zei ruang zei ruang ah dah si hnga Calvary vailam tiang hi a zulh hnga ti hi a ka ruahter ngai i tuzan ah ka fian ngaimi ka chim duhmi cu Johan hi Jesuh zulh in ai ngol lo. A thih tiang zongah a thihnak vailamtah tiang zongah khan a zul ngamtu Johan a si ti kha fiang tein a lang. Bawipa zong nih khakha a hmuh. Vailamtah cungin a van chimmi kha kan theih dih. Ka nu khaka khan na fapa um khah tiah a ti i cu ni thawk in cun a dawtmi zultu nih cun Mary Bawipa a nu kha amah sinah a umter e ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Lamkaltu tuanbia kan zoh tik zongah Peter le Johan cu ṭhawng ngaiin a dirmi an si. An tlaih zong hna zongah an tlaih hna i thong ah an thlak hna i sihmanhsehlaw ralṭha ngaiin Jesuh Khrih cu Messiah a si, thihnak in a tho ṭhanmi pa, thihnak a teitu pa a si tiah ralṭha ngaiin a chimmi pa a rak si. Paul, Saul timi Paul timi Saul a rak si lio i a rak hrem lio hna zongah hin mi tampi cu zultu hna cu Jerusalem in an i ṭhek i kakip hmun kipi an zaam lio ah khan Jerusalem ah cun Peter le Johan cu ralṭha tein an um ti kha lamkaltu tuanbia ah fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Paul kha a van i thleng i Damaskas hauka ah Bawipa nih thoṭhan Jesuh nih Paul a van ton i a hung rat lei ah khan zeidah a um ti ahcun Jerusalem ah a ra i ti Khrihfabu hruaitu Peter le Jeim le Johan kha ka ton hna e ti kha fiang tein kan hmuh. A karlak ah ten ka duhmi cu hi a tonmi hna Jeim timi pa hi Johan a u Jeim kha a rak si lo. Bawipa Jesuh Khrih a naupa Jeim tu kha a rak si. Le hi Johan hi a tuanbia kan zoh tikah Jerusalem ah caan saupi Khrihfabu hruaitu ah a um hnu ah Asia Minor lei ai ṭhial i Efesa khua ah hin khua a sa. Khika hmun ah khin Khrihfabu a zohkhenh ti kha fiang tein a tuanbia hin kan hmuh. Rom Rom chan kha lio hrawng i Rom chan Rom Rom cozah Rom siangpahrang an rak um dan kha tlawmte van tenh ta usih le Bawipa Jesuh a chuah hrawng ah khan ahodah siangpahrang a rak si ti ahcun Augustus siangpahrang a rak si. A thih lio hrawng ah khan ahodah siangpahrang a rak si ti ahcun Tiberius siangpahrang a rak si. Cun Priscilla le Aquila te hna Rom in an rak ṭhawl lio hna Khrihfami le Judah mi hna an rak ṭhawl lio hna ah khan ahodah siangpahrang a si ti ahcun Claudius timi pa hi a rak si. Cun Paul le Peter Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah Paul le Peter te hna an rak thah lio hna AD 64 hrawng ah khan ahodah siangpahrang a rak si ti ahcun Nero siangpahrang a rak si. Le hi vialte chan hi Johan nih hin a rak ton ve mi a si i Johan chan ah hin Johan hi Efesa khua i pastor kan ti lai cu Khrihfabu hruaitu a rak ṭuan i caan saupi khika hmun a um lio AD 81 in 96 ah a hung chuakmi Domitian timi pa siangpahrang Domitian chan ah hin hremnak tampi an ing ve. Domitian hi aho fa dah a si tiah cun Vespasian timi Jerusalem AD 70 i a hrawktu pa Vespasian siangpahrang i a fapa a rak si. Sihmanhsehlaw Vespasian hi Jerusalem a rak tei i a rak uk i cu a thih hnu ah aho nih dah a van chawn ti ahcun a fapa upa deuh Titus nih a chawn. Titus nih a chawn i Titus hi general a rak si i Jerusalem a rak hrawktu pa zong kha a rak si. Minung Judah mi minung thong 90 Rome ah a kalpi sal ah a tlaitu hna zong kha Titus ralbawipa hi a si. Sihmanhsehlaw Titus hi siangpahrang a ṭuan tikah kum hnih lawng a ṭuan manh i cu hnu ah cun a naupa Domitian nih hin a van chawnmi kha a si. Domitian hi a upa le a pa bantukin mi ṭha tuk a si lo ti kha tuanbia ah kan hmuh. Cucaah cun a bik in Khrihfami hi a hrem hna i Khrihfami hehchet tiah a nek hna ti kha a tuanbia kan zoh tikah kan hmuh i cu lio hrawng i Khrihfabu hruaitu lu bik pakhat cu Johan hi a rak si. Bawipa Jesuh Khrih he hmunkhat te a rak ṭhu, a rak tlongleng ṭi, a ei a ding ṭimi Bawi Jesuh cawnpiaknak zong a mitka hmaika bakin a theitu pa Johan hi a rak nung rih. An tuanbia zoh tikah hin zultu dang hi cu martyr in an thi dih cang. Sihmanhsehlaw Johan cu Domitian chan ah hin a rak nung rih i hi pa hi kan thah a hau ti kha Domitian nih a rak ti caah Rome ah an rak an rak hruai ti si. Rome ah an rak hruai i thihdan an peknak cu chiti kha lin u law chiti kha tlok seh law chiti tlok chungah khan paih u law thi seh ti kha biakhiahnak an tuahmi si le cuti ning tein cun chiti tlok ahcun an an thlak tikah a thi cang rua an ti i an van zoh tikah cun Johan hi a zeihmanh poi lo tein a tho a hung chuak ṭhan e an ti. Rom uknak ah thil pakhat te a lang ngaimi cu veikhat te dan pek i thih dan pek i a thi lomi kha cu vei ah thih dan a voi hnihnak pek phung a si lo ti kha an kan chimhmi a si. Cucaah cun Johan zong hi chiti an kio i a thih lo tikah hin thihnak dan kha a dang in pek khawh a rak si rua lo. Le cucaah cun scholar pakhat nih cun cucaah passport tikulh tu ah hin an ṭhawlnak a si ee ti kha a ṭialmi kan hmuh. Le cucu si dawh ngai a si. Le Efesa khua in khin a hlat tuk lomi passport tikulh rili nih a kulhmi tikulh a um i passport tikulh ah hin zeidah a um ti ahcun tlang lawngte ngawt hi a tam bik a si nain cuka ahcun zeidah a um ti ahcun suikhur an cawhnak bantuk khur an cawhnak lungmeihol an cawhnak bantuk khur pakhat kha a um le cu ahcun cuka i an kuatmi hna paoh cu rianṭuanter a si ti si. Cucaah a tuanbia kan zoh tikah Johan zong hi cu khur cawhnak ahcun a rian a rak ṭuan lai ti kha fiang tein kan hmuh. Zeicah khika passport i kuatmi paohpaoh cu ram a dotu maw asiloah siangpahrang a dotu maw siangpahrang nih a rem lomi hna maw khakha rak kuatnak hmun a si caah Johan zong khika hmun ah khin a kal lai ti kha a rak ṭuan lai ti hi rak zumhmi a si. Narva timi Domitian a van thih tikah hin Narva timi pa nih a van chawn i hi pa hi siangpahrang panga miṭha an timi ai telmi a si. Le hihi AD 96 in 98 karlak ah Navar hi siangpahrang a ṭuan i Johan zong hi a kirter tiah hi hi a tuanbia an ṭialmi ah kan hmuhmi a si. Ulenau hna zeidah kan chim duh tiah cun hi Nava chan ah hin a kirter hnu ah hin tlawmpal ah a thi ti zong hi a tuanbia ah kan hmuh i kum 90 reng lo pi a cheu nih cun kum 100 ti hmanh an ti i kum 90 kum 100 hrawng nunnak hrawm hnu ah amah tar thi in a thi ti kha fiang tein kan hmuh. A donghnak tiang a nunnak kan zoh tikah hin Jesuh hi a hlaw bal lo, Jesuh sinin a zaam bal lo, Jesuh kha hnulei a chit bal lo i Jesuh lei tu ah khan a ṭang zungzal, Jesuh lei tu ah khan a kal zungzal ti kha fiang tein kan hmuh. Hi a nunnak kan zoh tikah hin Thawngṭha Bia cauk Johan cauk zong a ṭial i cakuat pathum zong a kan ṭialpiak hlei ah Biathlam timi cauk zong khi a kan ṭialpiakmi a si. Kan Khrihfabu tuanbia cun zumtu hna kan tuanbia a ṭhahnem taktakmi Johan thih tiangin zumhtlak tein Bawipa a zulmi pa a si ti kha pakhatnak ah fiang tein a lang. Cucaah cun ulenau hna, Johan nih a kan cawnpiakmi pakhat cu Jesuh zulh hi ngol hlah, Jesuh zulh hi i ngol lai ci, zei bantuk harnak na ton zongah, zei bantuk dirhmun kan dir zongah hin Jesuh zulh hi a hlawk deuh ko, Jesuh zulh hi ngol sian ding a si lo hi ti hi fiang tein a kan chimhmi a si. Hi Jesuh kan zulhnak ah hin Johan nunnak nih a kan cawnpiak chihmi cu harsatnak a um lai, hremnak a um lai, thih tiang zong in martyr thihnak maw, na zumhnak ruangah thihnak maw, hngawng phehnak maw, vailamtahnak maw na tong ko lai. Amah bantukin chiti kio tiang zong hmanh kha tong ko hmanh law Jesuh zulh hi ngol hrimhrim hlah u ti kha pakhatnak ah a kan cawnpiakmi cu a si. Pahnihnak ah a kan cawnpiakmi cu John nih hin zultu ṭha a sinak ah hmelchunhnak nganpi pakhat kha a kan langhter peng. Kum zakhat tiang hrawng a nungmi pa a si i kha a nunnak a lamthluan ah Jesuh zultu hna i an zia a muru bik a simi dawtnak timi kha a langhter bikmi pa a rak si. A ṭialmi a thawngṭha bia hna le a cakuat hna kan zoh tikah dawtnak kong in a khat. Dawtnak hi a muru a si. Pathian nih a fapa a van thlahmi zong hi a kan dawt tuk caah a si. Cu a kan dawtnak cu nangmah le keimah hmang in vawleicung pumpi ah karh sehlaw, zan zar zar sehlaw, hehchat tiah zam sehlaw, cu nih cun mi mi vialte hi dawtnak chungah cun luhter seh ti kha Johan nih ai timh bakmi a rak si. Amah a nunnak zong nih cucu a langhter i a caṭialmi hrimhrim zongah cucu a muru ah a chiah bikmi a si. Johan a ngan pathum 16 hna kan zoh tikah vulei cungah kan uar bikmi le kan tlaihchan bikmi Baibal caang ah a cang. Pakhat le pakhat i daw u tiah a kan timi hna hi nihin tiang zongah ai thleng bal lomi a muru nawlbia ngan bik pakhat ah ai cang. Kha bantuk tete thil tampi kha Johan nih hin a kan ṭialpiak i a nunnak hrimhrim zong in a langhter ti kha kan hmuh. A cakuat Johan cakuat pakhatnak, pahnihnak, pathumnak zong kan rel tikah khin Pathian nih zeitluk in a kan dawt i cu dawtnak cu kanmah hmang in hin mikip cungah zeitluk in dah a luan hnga, a luan awk a si timi kha fiang tein a kan chimh. Cucaah cun Johan thawngṭha na rel tikah, Johan cakuat na rel tikah zeitluk in dah dawtnak a lenh ngan ning le Pathian nih dawtnak biapi tuk a chiah ning le cu dawtnak cu kan nunnak cio zongah a muru a si dingmi kha fiang tein a kan tehter a si. Kanmah sining in cun kei zong keimah sining in ka tlinh lo nain Hi Johan thawngṭha Johan nih a kan chimhmi ka rel ṭhan tikah hin Thiang Thlarau nih kan nun ah voi tampi rian a ṭuan ti hi fiang tein ka hmuh. Kan nunnak ah hin a dawt tlak rua lo timi zong khi an um ve tawn. A mikip zong kan si lai mu. Dawt tlak an si rua lo timi zong khi an um ve. Kei zong ka si ve. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak nih a van kan ṭemmi Thiang Thlarau nih a kan fianter ṭhan tikah cun dawt tlak lo timi te zong kan van dawt khawh caan hna khi a um ve amah thawngin. Le kha bantuk thil tete kha zultu hna kan nunnak ah cun a muru a si ti kha Johan nun nih a kan cawnpiakmi a si. Nizan nai ah atu tiang zong kan tonmi Thantlang ah kan naunu pakhat khualeng ah hauka leng ah an vui timi kong kha vawleicung i Laimi kan dirhmun i kan kan sining ahcun kan tuar khawh cio lomi thil pakhat a si. Kei zong kaa hnih khat cu ka van i thlak ve. Nan i thlak cio lai tiah ka ruah. I thlak awk caan a si ti zong ah ka ruah. Kha bantuk caan kha sullam nei tein kan hman zumtu hna zong nih kan hman ve a hau tiah ka ruah ngai. Zeiruangah tiah cun kha thil kha dawtnak in ai thokmi a si lo ti kha a fiang tuk pakhatnak. Pahnihnak ah Pathian dawtnak a thei lomi pawl nih an tuahmi a si ti zong kha a fiang fawn. Pathian dawtnak a thei lomi hna nih an tuah tikah dawt awk a tlakmi dawt ding timi kha an hngal hrimhrim lo. Cucaah cun vulei tuak ning sawhsawh nan tuak i minung sining sawhsawh nan tuak i kha dawt awk a tlak tlak lo timi an hngalh lomi kha anmah nih a rem an ti ning in biakhiahnak in an an tuah meimi kha a si. Kan thin a hanmi le kan thinlung a fahmi vialte kha ai dang cio lai nain tuzan ah hin zeidah ka ten duh ti ahcun Pathian nih a kan dawtnak dirhmun in kannih zumtu hna nih kha dawtnak te kan van langhter tikah hey hi thil nan tuahmi hi a hmaan lomi a si hi dawtnak ai tel lo hi huatnak dawh si hi neknak dawh si hi i palhnak dawh si hi timi kan va chimhmi hrimhrim hna kha chimhmi chimh a tongmi hna caah dawtnak a rak si chimh a tongmi hna cungah dawtnak langhtermi khi a rak si Kha thil kha thil pahnih in respond an tuah khawh lai. Kha biakhiahnak a tuahtu pawl nih khan thil pahnih in an tuah khawh. Pakhatnak cu a ka zeidah a poi tiin zeitik maw in cunglei zong nih action laknak maw zizutnak maw a um sual zong a si le khakha a keimah nih ka co awk si ko keimah nih a hmaan tiah ka tuah caah ka ka tuah ve mi si ko ka zulh ko lai tiah an ti khawh. Pahnihnak tu cu a a si lo ka palh hi te cucaah cun ka nawl ve hna awk a si hi thil ti hi an timi hi ziah ka ruah ṭhan ve tikah a si ṭung lo cucaah cun ka palh ve ka nawl ve hna awk a si tiah an ti khawh ṭhiamṭhiam mi a si cu pinah Thawngṭha chimtu hna nih kan van theih ve ding le zumtu hna nih kan theih ve ding cu hi hna zong hi Pathian nih a dawt ve mi hna an si caah Pathian dawtnak chungah an luh ve hrimhrim awk si tiah thla zong kan campiak ve hna i caan neih ahcun caan neimi nih kan chimh kan cheuh ve hna ding kha kan rian a si ti hi tuzaan ah van tenh ta ka duhmi si. Johan nih a langhtermi cu khakhate kha a si. A tuanbia zoh tikah hin dawtnak in a um zungzal. A hremtu hna zong hi thla a campiak peng hna ti hi a nunnak ah a lang. Kha Rom siangpahrang a rak hremtu hna hehchat tiah a nektu hna zong kha dawtnak in a zoh hna ti hi fiang tuk in a lang. Bawipa nih nan ral nan dawt lai a timi te kha Johan nih hin a philh lo ti cu a fiang. Cucaah cun Johan nunnak kan ruah tikah hin dawtnak in a khat i dawtnak in ai thok i dawtnak in a donghter ti hi fiang tuk in a lang. Cucaah cun Johan Dr. Billy Graham kha voikhat an hal i Bible ca a rel bal lomi nih Bible ca rel kai thok lai tiah ti hna sehlaw zeidah nan rel hmasat lai tiah na chimh hna hnga tiah an ti i a lehmi hna cu Johan thawngṭha nan thok lai tiah a ti hna. Zei ruangah dah Johan thawngṭha cun nan thok lai tiah na ti an ti tikah Johan thawngṭha cu dawtnak in ai thok i dawtnak in a dongmi a si caah kan nunnak dihlak kan thawngṭha hi dawtnak thawngṭha a si caah hi thawngṭha kong hi a rel hmasatmi zong nih a theih ve tikah cun a nunnak ah hin tampi ai chap lai ti kha a lehnak hna a si. Le cucu a tlangvuak in Johan nunnak i a langmi cu a si. Dawtnak in ai thok i dawtnak nih a ṭem i dawtnak in a dongmi a si. A lamthluan ah cu dawtnak i a nunnak cu a sir lei zongah a langhter, a or lei a keh lei zong a langhter, a hnu hmai zong a langhter, a hremtu hna cung zong a langhter, a naule cung zong a langhter, a rianṭuan hawi cung zongah a langhter. A siangngakchia pakhat cu Polycarp a si. Smyrna khua i bishop a rak ṭuanmi Polycarp a si. Polycarp hi tuanbia kan zoh tikah Johan nih hin pastor ah a rak dirhtermi, a rak ṭuantermi pa a si. Polycarp hi martyr in donghnak ah an thah ve. Polycarp nih hin siangngakchia pakhat a nei ve i Irenaeus ti si le Irenaeus hi miza ngaingai a rak si. Catial zong a thiam, cun fimthiamnak zong a zami a si. Irenaeus hi Polycarp nih hin Johan kong hi tampi rak chimh dawh a si. A chimmi pakhat cu Irenaeus nih a ṭial ṭhanmi pakhat ahcun Polycarp hi Johan a siangngakchia a si. Johan nih a cawnpiakmi, a hruaimi, pastor zongah a dirtermi pa a si. A nunnak ah hin zeidah a lang bik ti ahcun Johan dawtnak in a khatmi pa Johan a si kha a lang ee a ti. Cucu Polycarp ka sapa nunnak zong ah hin a lang i kei ka nunnak zong ah hin ka cawn pengmi cu Johan le a siangngakchia Polycarp a siangngakchia chin a simi ka nunnak ah dawtnak khuaruahhar in an nunnak i rian a ṭuanmi kha lang chin lengmang seh ti kha fiang tein a ṭialmi pakhat cu kan hmuh. Pahnihnak ah Irenaeus nih a ṭialmi cu zeidah a si tiah cun Johan hi a tar tuk cang i a ti. A tar tuk hnu zong a tar tuk hnu ah hin biakinn kal lo kha a duh lo caah amah tein le a kal kho ti lo i a zonh in an zonh e ti. Efesa khua ah khan a zonh in an zonh i biakinn ah khan an chiah. Biakinn ah khan pumhnak ah khan an ṭhutter i biacah na duhmi um maw tiah an ti tikah a chimmi cu pakhat le pakhat rak i daw u ti kha a si. Zarhkhat hnu zarhkhat in an hong zonh, biakinn ah an chiah. Biacah na duh maw an ti tikah cu bia te lawng a chim lengmang i voi tam tuk a chim tikah khan a siangngakchia nih a naule nih an halmi cu Sapa zei ruangah dah hi bia lawng hi na chim peng tiah an ti i a lehmi hna cu Bawipa Jesuh nih a donghnak bik ah a kan cahmi cu pakhat le pakhat rak i daw u ti hi a si. Cucaah cun kei zong nih kaan cah duhmi hna cu pakhat le pakhat i daw u ti hi a si ko ti kha a lehnak hna a si. Ulanau hna nihin ah hin Khrihfabu ah rian kan ṭuan, mission kan ṭuan, vulei ah kan nung i vulei ah Pathian pennak karh seh tiah kan ti tikah hin biachim thiam deuh zong an tampi lai, rianṭuan ṭhawngmi zong an tampi lai. A phunphun in a group in si maw, a organization in maw, pumpak in maw, ministry ngan pipi zong a tuahmi an um lai. Asinain a muru cu dawtnak he kan tuah ma tuah lo ti kha a si. Dawtnak he kan chimmi si maw? Tuzaan i ka chimmi thawngṭha zong hi dawtnak he ka chimmi si maw? Asiloah kan rianṭuannak hi dawtnak he kan tuahmi si maw? CEBC Khrihfabu kan chim ahcun hi Khrihfabu i kan cawlcanghnak hi teh dawtnak in kan tuahmi si maw si lo ti hi i check peng ding hi Johan nunnak nih a kan cawnpiak. CBC USA kan chim si ahcun CBC USA han teh dawtnak in kan tuahmi si maw hi kan i hruihruainak le kan cawlcanghnak vialte hi dawtnak in a si taktak maw asiloah vawlei cung Khrihfa mi hna nih hin hehchat tiat thawngṭha kan chim tikah hin dawtnak taktak in a si maw timi hi biapi tein Johan nunnak nih a kan cawnpiakmi si pakhat le pakhat i daw a ti Pathian ka dawt a ti nain a cakuat chungah Pathian ka dawt a ti nain a unau a daw ṭung lomi cu milihchim a si ti. Hmuhmi unau hmanh a dawt khawh lo ahcun hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo ti zongah fiang tein a kan challenge cu. Cucaah cun u le nau hna nihin ah hin Johan nunnak dawtnak in a khatmi pa a thih lai tiang zongah pakhat le pakhat rak i daw ko u tiah a kan cahtu pa nunnak kan zoh tikah Zultu ṭha a sinak i a muru a khen. Zultu ṭha na si le si lo cu a muru simi dawtnak in na tuah, dawtnak na chim, dawtnak in na cawl na cangh dingmi ah khan a rak si ti kha pahnihnak ah a kan cawnpiakmi si. Pathumnak ah a donghnak ah a kan cawnpiakmi cu biathlam chung kan zoh tikah a mak tukmi cu Bawipa Jesuh a ra ṭhan lai ti si. Biathlam 27 ahcun cun Jesuh nih ngai hmanh ka ra zau lai a ti. Ahohmanh a chim hna lo. Peter zong a chim lai ka zum lo, Paul zong a chim lai ka zum lo, a dangdang zong a chim lai ka zum lo, sihmanhsehlaw Johan cu a chimh. Johan cu Bawipa Jesuh nih a chimh. Ngai hmanh ka ra zau lai a ti. 22 12 13 ahcun Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai. Mikip an rian ṭuan ning cio ah pek awk ai tlakmi laksawng kha ka rak i put lai. Kei cu Alfa le Omega kha ka si, hmasa bik le hmanung bik, hramthawknak le donghnak ka si ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa Jesuh a ra ṭhan lai timi hi Johan thawngṭha a muru Johan nunnak nih ai ngaih tukmi thil pakhat a si. Nan i daw, rak i daw u, rak umṭi u, rak cawlcang u, vawlei cungah hin khuazakip ah rak kal u law ka thawngṭha rak chim u ti vial lawng siseh law phundang si men hnga. Sihmanhsehlaw zeidah bia a kamh rih hna? Tihin rak cawlcuang cuahmah u, tihin rak, rak nung cuahmah u, ka thawngṭha hi tihin rak chim u, ka pennak hi rak karhter u law ka ra lai a ti. Keimah hrimhrim ka ra ṭhan lai. Keimah hrimhrim hi ka ra zau lai i laksawng kan pek hna lai. A sullam cu atu kan kaltak hna sihmanhsehlaw keimah ka ra ṭhan lai. A ra ṭhan ding bawi ka si cu, a ra ṭhan ding Pathian ka si cu, Alpha le Omega, a hramthok le donghnak, nan hramthok le nan donghnak vialte a tlaitu, zeizong vialte a tlaitu, zungzal in a nungmi Pathian, khatuk keimah hrim ka ra ṭhan lai cu ti. Cuti cu biathlam a donghnak ah a biakilhnak ah a chim. Biathlam a thawknak a zei ti kha hihi biatak a si ti. Hi bia hi biatak a si. Hi bia biatak a zummi cu mi thluachuak an si kan ti. Hallelujah. Nihin ah hin Bawipa a ra ṭhan lai timi hi na nunnak ah, ka nunnak na nunnak ah kan muru a si ve hau. Bawipa Jesuh a ra ṭhan lai. Hebrew chungah zei ti kha nikhat khat cu Bawipa hmai ah kan dihlak in kan dir te lai i kan kong kha kan i chim cio te lai ti. Kan nu le kan nu le kha kan chimpiak ti hna lo. Kan fale kha kan chimpiak ti hna lo. Kan vale zong kha kan chimpiak ti hna lo. Nangmah te lawng kha Bawipa hmai na dir lai i Bawipa tiah na ti cang lai. Nangmah te lawng keimah te lawng kha kan dir cang lai. Ahohmanh nih dirpiak um ti ai lo. Atu lio ah hin cun pastor nih kan in dirpiak pi hna. Atu lio ah cun hruaitu hna nih kan in dirpi hna. Atu lio ah cun zumtu hna nih kan in dirpi hna. Atu lio ah cun thlacamtu hna nih kan dirpi hna. Atu lio ah hin cun midang midang nih a phunphun in kan i dirkamh hna. Sihmanhsehlaw khi ni ah khin cun kanmah te lawng kan dir lai i Bawipa tiah kan ti lai i kan kong kha kan i chim cio te lai a ti. Cu a ra ṭhan dingmi Bawipa kong fiang tuk in a hngaltu Johan nih a thanuamnak bik le a ṭhawnnak bik le a cahnak bik le thazaang a laknak bik cu khate kha a si ti kha a kan cawnpiak. Cucaah cun biathlam khi pakhat in 22 tiang na rel tikah khin a phunphun in langhnak le a phunphun kan ton dingmi thil tampi a um ko bu ah a tlang a kawmnak a donghnak a timi cu ngai hmanh ka ra zau lai. Zei ti kha donghnak ah Bawipa ra ko cang. Maranatha a ti. Bawipa ra ko cang a ti ve cu. Johan ai lunghmuih tuk. Johan ai lunghmuih tuk. Harnak awlokchon vansannak khuaruahharnak vialte an tonmi vialte kha a biapi a si ti lo ti kha a fiang tuk. Bawipa a ra ṭhan dingmi pa a um caah Bawipa timi a ra ṭhan dingmi pa zeizong vialte a kan ṭuanvo a kan lakpiaktu ding pa a um caah khan a hna ngam tuk cang. Rom ngan pariat 18 ah Paul nih a chimmi kha a si. Atu lio i kan tonmi harsatnak le teminnak vialte hi cu hmailei i kan cung i an van kan khuh lai dingmi sunparnak he tahchunh ahcun tahchunh tlak lo an si ti. Nihin ni caan tawite chung i harnak, awlokchon vansannak maw challenge a kan tuahtu thil tampi a ummi hi Bawipa ni ahcun Bawipa nih a kan teipiak dih lai i Bawipa nih khan a sunparnak a kan hrawm dih lai caah khan khuaruahhar in khi ni cu a mak tuk cang lai ti kha a kan chimhmi si. Cu thil cu Johan cu ai fiang tuk. Bawipa hrimhrim nih a hmuhsak. Bawipa hrimhrim nih a hmuhsak. Cucaah cun ai lawm tuk i Bawipa a ra ṭhan lai. Ka ra zau lai ti Bawipa nih tiah a kan cahmi si. U le nau hna nangmah le keimah kan nunnak zumtu hna kan nunnak ah hin Bawipa a ra ṭhan lai ti hi kan ruah caan a si ve dakaw. Na ruah hrimhrim caan a si. Tuzaan zong ah a ra kho cu te, atu thawngṭha ka chim dih hlan hmanh a ra kho cu te. D.L. Moody nih zei ti? Zingka ka thawh hlan ah zan kai hngilh kar hna hin Bawipa a ra sual hnga maw tiah thla ka cam tawn ti cu te. Thawngṭha ka chim lio hna hin a dih hlan ah a ra sual ngam tiah thla ka cam a ti cu te. Bawipa hi zeitik caan poah ah a ra kho. A ratnak kong cu tampi Bawipa Bible ca fiang tein kan hmuh. Ca cun amah Jesuh hrimhrim nih ka ra zau lai a timi hi kan nih kan nunnak thazaang kan laknak zong a cang seh law i ralrinnak a kan petu zong a cang seh law ready tein tu zan ah ra ko seh tu zan arkhuang zong ah ra ko seh tu zan zan tim zong ah ra ko seh kei cu ready ka si ko ka u ka nau zong ready si hna seh tiah heh chat tiah ngol lo tein he i manh lo ngai in heh chat tiah kan chimhmi hna le kan ṭuanmi kan cawlcanghmi kha Johan nunnak nih a kan cawnpiakmi cu si. U le nau hna, Johan hi thih tiangin Bawipa a zultu, zultu ṭha a si. Johan hi dawtnak taktak he Bawipa a zultu a si. Zeicaah? Amah nih a rak dawt hmasat caah a si. Johan hi Bawipa rat ṭhannak dingah ai fiang bakmi a si. U le nau nihin ah hin lamhlat lamnai in a kan hrawngtu cun a chimtu keimah lila zong nihin ah hin Johan nunnak bantukin zultu ṭha taktak kan si maw? Bawipa hnu kan zulh lio ah hin zultu ṭha taktak kan si maw ti i check caan a si. Dawtnak he kan zul taktak maw? Thih tiangin zulh kan i tim taktak maw? Bawipa a ra ṭhan lai timi khuaruahhar in ruahchannak nganpi a kan petu nunnak nih hin a kan bawm maw? A kan dirkamh maw? Lam a kan hruai maw ti hi tuzan ah kan i ruah chih dingmi le kan dirhmun cu a si lai. Cucu tuzan i kan thawngṭha a si. Zultu ṭha Johan nunnak nih nangmah le keimah hi kan fehter chin ko seh ti hi tuzan kan hrawm duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Sicun kan donghnak thla cam lai. Hallelujah kan Pathian a kan dawtu na min cu thangṭhat in thangṭhat zungzal si ko seh. Velngeitu kan Pathian tu zan ah na thawngṭha kan i hrawm tikah hin nangmah Thiang Thlarau lila nih na kan fianter i kan nunnak cio ah na kan chimh kha a biapi tuk caah kan in hal cang bantukin kan in hal ṭhan i nangmah lila nih kan herh ning cio in zultu thla Johan nunnak hi kan cheu rih ko tiah thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si lo hi bantukin online in thawngṭha kan i hrawmmi hi kan nunnak cio le kan umnak cio ah thazaang thar a kan petu sinak hnga zong thla kan cam. Tuzaan bantuk kan nih Khrihfabu hmang zong in caanṭha na kan pekmi cungah kan i lawm. Caan tlaitu siseh, AV lei ṭuanvo hleice na kan lakpiaktu siseh, a ngaitu kan dihlak cungah nangmah na thluachuah tlung hram ko seh tiah thla kan cam. Sunpar le ngannak vialte nangmah nih co ṭhan ko. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.